Alone in my car, I'm in a parking lot. Darkish spot in my mind, my tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing myself, I burn the furniture. A million times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world, I burn the songs I wrote. A billion times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. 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 Alone in my car, I'm in a parking lot. Darkest spot in my mind, my tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing myself, I burn the furniture. A million times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world, I burn the songs I wrote. A billion times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. Alone in my car, I'm in a parking lot. Darkest spot in my mind, my tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing myself, I burn the furniture. A million times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world, I burn the songs I wrote. A billion times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. Так, jigitler, barshege assalawma áleykum, qalaysızlar, amansızlar ma? Sizler menen Ridba. Sizlerdiń kommentatorıńız. Ne gáp? Kóristik qoy búgin de. Adam uqsap erte basladıq qoy. Boladı eken ǵoy, ya? Ema. Короче, baslap aldıq. Biz jayǵasıp aldıńlar ma? 6130 aǵayin boldıq. Búgin 7000 qıla alamız ba eken? Qıyın, ya? Háreket etemiz, yaqshı. Al. Bári zat jaqsı, jigitler, bizde bári zat tayın. Mına, друзья, tolıp atır, tolıp atır, tolıp atır. Jaqsı, qalay atır, jaqsı. O, братан, Елдос, чё там? Tozik. UFC kerek pa? Birinshi matchqa qoyıladı, jigitler, 355 UFCden. ID parol YouTube'da boladı, aǵayinler. 355 UFC, eki dana házirgi matchqa. Júz strimdemiz. Kettik. Ne gáp, Almat, братан, áwmet, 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 áwmet. Jaqsılar ma? Shıǵa salıńlar ma? Sanuktı oynap kóreyik, jigitler, в общем. Vyetnameclerge uqsap bir qırılıp qaytayıq, ya. Bir qırılıp qaytayıq. Assalawma áleykum, jaqsı. Братан, вообще. Assalam. Xosh kelipsizler, aǵayinler. Hár dayımǵıday top 1 alǵan, MVP alǵan oyınshıǵa 355 UFC. 55 mıń som. Yaǵnıy, 50 som, 55 mıń som qunǵa iye. Ol qaysı mámlekette bolıwına qátiy názer, sol mámleketti taslap bere alamız, jigitler. Sizge deyin jetkizip bere alamız, если sizler alıwǵa hám háreket etiwińiz kerek ǵoy. Utıp alıń, jigitler. Búgin dem alısta júrse, baslatın ekenbiz. Так, buyırsa. Короче, qáleseńiz aqshasın da beremen, jigitler. Utıp alıń, главное. 355 UFC. Sanuk kartasında boladı. Kartanı tartıp alıńız, jigitler. Top 1 alǵan komandanıń eń jaqsı oyınshısına. Hám de ekinshi 355 UFC. Eń kóp kill qılǵan oyınshıǵa. Kestik ǵoy. А так biz tayın. Follow, follow alma, без subscriber, jigitler. Kanalǵa aǵza bolıp qoyamız, ya. Baslaymız ba? Baslaymız. А так sizler tayın bolıńlar. Jigitler, ekran ústin basıp tur, layk basıp jiberiń ǵana. Ózi oynamasa hám Qatnaspasa hám qollap qarap otıradılar bar, от души olarǵa bar ǵoy. Ema. Jigitler, hesh qanday kútiw joq, sizlerdi kútip atırman men, bolǵanı. Mende bári de jalawlı. Kórdińler ǵoy, basladı dedim, baslap jiberdim, solamay. Jigitler, solo degen zat bizde bolmaǵan ǵoy. Házir kelip atırsız ba, ili? Bizde onday zat bolıp kórmegen ǵoy, solo degen zatlar. Jigitler, praktik oyınlar, praktik match. For Vegas tournament. Úlken turnirler ushın, jigitler. Komandańız bolsa kire almay qalasızlar, qorqıp turıptı. Jigitler, kórip tursızlar, házir shuqılap. Sizlerge qarap otırman. Tayınbız ba? Tayınbız ba? Jigitler, mınaǵan qarań. Mende mınanday bar. Prosto qızıq bolsın, jigitler, давайте. Qarap otıramız. Jigitler, qarań. Mende bar PPnı taslap beremen. Bes motigim bar eken, bir júzigim bar eken. Kestik pa? Ana, Yutsi menen taǵı da 30 Yutsi bolsa. Yaǵ, 30 Yutsi bolsa she. Bes motik taslap beremen, birinshi ID taslaǵanǵa kettik. Ol da bir qızıq qoy. Birinshi ID taslaǵanǵa bes motik taslap beremen, давай. Jazıń. Давай, давай, oyınlardan baslayıq, jigitler, ekran ústin basayıq, bir layk basıp keteyik, oyınǵa keteyik. Bir emes, eki dana, yaǵnıy, в общем, 110 mıń somday oyın bolıp atır birinshi oyınǵa. Qazaq emes endi. Yaq, qaraqalpaqpan. Qazaqsha ulıwma sóylemedim ǵoy, jigitler. Sóylep qoydım ba? Давайте birinshi jazǵan adamǵa mennen bes motik. Kamran Kayıpov, красавчик. IDiń durıs jazǵan bolsań. Seniki koreyskiy ǵoy, ema, akkauntıń, e? Ещё друзья sen ba? Kamran, IDiń qáte. Berdaq. Игроки не найдены. Kórdińler ǵoy. Игроки не найден. Joq, joq, IDlerińizdi qáte jazasızlar, jigitler. Kórесizler ǵoy. IDińizdi qáte jazıpsızlar. Давай, давай, давай. Bes motik taslap beremen. Birinshisine. Klaumi. Sen de IDiń qáte jazıpsań ǵoy. Úshten baslanatuǵın ID joq ǵoy. E, 355ten jańa oyınǵa keteyik, jigitler. Tayınbız ba? Go, go, go jazayıq oyında da. Aveno. Oy, пидорас. Akkaunt tapıp aldıń ba, Kamran? Ha, bes motik. Aldı, aldı, ketti. Kamranǵa ketti. Gúl tasladım ya, basqasha oylap júrme. PUBGtıń ózinen alıp atırman ǵoy. Bilmeymen ǵoy endi, aldıńda men de друзья tasladım ǵoy, в общем, aldıńda izledim ǵoy, joq ǵoy. Boldı, boldı. Qulayǵa, Gúlnara Qatnazarova, Qatnazarova, Berdaq Awatbaev, Nopov, Kamran. Tórt adamǵa 360, 100 ma? Yaq. Biraz jazıp atqan jigitler, óytip kútip túsirebermese. Siz tayınbız deseńizler, keteyik matchqa. Boldı, PPm joq. Просто bes motigim bereyin dep ǵoy. Áytewir, usı PUBGǵa kirsem, birew suwırıp alıp ketedi. PP sorap atqan mınaday ayttı birew. A, jigitler, короче, 17-sinde taza sezon keledi, ya. Yutse qaytarıp beretin событие qosıldı degende. Odan keyin eń arzan bizde eń tez Yutse bar. Taǵı da házirgi oyınǵa tayınsızlar ma, jigitler? Házirgi oyınǵa tayın bolsańızlar, ketip qalayıq. 355 Yutseden. Bir oyınǵa qoyıladı, jigitler. Wa aleykum assalam, assalawma aleykum, házir. Короче, jigitler, 355 Yutseden bir oyınǵa bir emes, ekewi, eń kóp kill qılǵanǵa, yaǵnıy eń basqasha bolıwı, bul karta Sanukta bolıp atır, jigitler. Sanuk joq ǵoy dep atırman, ol ózińizdiń problemańız, tuwrı ma? Ol sizlerdiń problemańız. Sanuk kartasın alıń. Qızıq bolıp ótiwi ushın Sanuk sayladım, jigitler. Onı men emes, aǵalarıńız qoyıp atırıptı, sizler, как, mine, birlik, по-честному, taza oynaymız, постоянно taza alıp baramız. Sonıń ushın sizlerdiń qollap-quwatlaǵanlarıńız kóp. Sizler давай, давай, go, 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 go dep, Qaraqalpaqstan, давайте dep, qaraqalpaq ekenińizdi bildirip, kommentke jazıp, búytip, búytip, jigitler, ayqaylap otırsańızlar, prizovıy oyınlar kóp boladı, bilesizler ǵoy. Keshe úshew qoyıldı, búgin ekew. Házirgi, yaǵnıy eń kóp kill qılǵanǵa hám de top 1 MVPǵa. A tak, men tayın, jigitler. Ekran ústin basıp, layk basıp otırıń, jigitler. Follow, follow, alma bes subscriber. Let's go. Created time. New match. Taktik match. Vegas tournament. Mına akkaunt qalay, brat, kórsetildi emes. Onıń qayerin kóremen, bratan? Nesin kórip turayın? Ay, oy. Klanǵa qosılaman deseńizler, meniń profilimde klanǵa qosılsańız boladı, jigitler. Stars. Qayerin kóreyin, bratan? Обычный akkaunt pa? Xalıqaralıq akkaunt pa? Meniń kózim tolıp atır ǵoy, bratan. Достигнут лимит. Dedi, kórdińler ma? Qaraqalpaq sıyla. Да. Are you ready? Go, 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 go. Created new game. For RP. Prize, prize. You need prize. Practice match for biggest tournament. You are easy. Join this time. Qaraqalpaq sıyla. Yo. Let's go, let's go. Have you got a question? We are this time ask. Sanok. Type Sanok. Prize for best killer and number one MVP. Two prize for first match. Are you ready? Let's go! Follow, follow, alma best subscriber. This time created new game for biggest tournament. Easy join. This time created. Sanuk. Sanok. No event. Always password one. Created. Alǵa, Qarekeń. Advanced. Play, Speed. Flare gun enable, aim assist enable. Save zone, display time. Okay. Shotgun. Go, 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 go! Backpack, helmet, first three level. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Jigitler, bársheńizge assalawma áleykum. Created new game. This time. 2 RP for first match. You are easy join. Follow, follow all my best subscriber. Created match. Sanok. Go, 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 go. Yes, yes, ID and password. Kettik, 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 jigitler. ID mına jaqta, jigitler, Telegramda ID parol. Keldik pa? Telegramǵa barıp ala berińler. Sanok. Sanok joqlar, ópkelemeń. Házir, jigitler, taslap otırman, ele taslaǵan joqpan. Tayın otırıń, ya? Maǵan vızov kelsin, jigitler. ID hesh kimge bergen joq qoy ele. Bir adam kiriw kerek, ózimizdiń adamlardan. Allo? Shaqıra berme, bratan. Shıqqan bolsań boldı. Qasıńda komandań bolsa óziń bererseń ID parol, ya? Brat, вот, главное, joqarıda ID parol kórinip turıptı, bratan. Men уже berip atırman gruppaǵa, kanalǵa. Sóyte ǵoy, joqarıda saǵan kórinedi, ulıwma kirgen adamǵa. Men jasırıp qoyıppan, sennen basqa hesh kim joq házir. Давай. Короче, jigitler, ózim, короче, qollap-atta aǵamızdı kirgizdim, buǵan, jigitler, hesh kim joq. Kelistik qoy, jigitler, tek qollap-atta aǵamız bar, sonı kirgizdim. Bir emes, eki, в общем, keshegi bes RP, úsh RP-nda, в общем, bes RP-nda sol aǵamız qoyıp atıptı. Ol utsa hám bári sizlerge beredi. Kelistik qoy. Jigitler. Bári tayın, jigitler, Telegramda ID parol. Mına oyın, в общем, basqasha, jigitler, psixologический hámme zatqa tayın turıwıńız kerek. Sizler oynap júrgen oyınıńızda zatlar jasırınıp turadı. Но, biraq, zona, hámme zat basqasha. Follow, follow alma, subscriber, first match, Sanok, ID. Al, ketti, jigitler, Telegramda tasladım. Sizlerdi shalǵıtıp, ya albıratıp atqan joqpan, aldap atqan joqpan. Tastalım dese, tastalımdı aytıp atpan, jigitler. Al, ketti. Kiriń, erterek kirseńizler, orınlarıńız sizlerdiki. Telegramda ID parol, jigitler. Top 1 MVP hám de eń kóp kill qılǵan oyınshıǵa. Kimge buyırsa hám óz nesiybesi bolsın, jigitler, ya, nesiybesi menen ózi utsın. Alǵa, jigitler. Mine, kirip atır bári. Bári tayın turǵan eken, jigitler, kórdińler ǵoy. Tırs, tırs, tırs kirdi. HP, Els, Drakula, Ájel, First Hajiyev, Pato, Sanok kartası. Kartası joqlar ókpelemeń, jigitler. Salom, salom, Murat Musherinov. ID, qana, ID Telegramda, jigitler. Send the Telegram channel ID and password. Password always one. Yeah, easy join Telegram link. Go, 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 go. You are easy join. And easy find. It's much practice match we are playing every day for biggest tournament. This time is 40 esport player join. Telegram, Telegram, áne, Telegramǵa kire almay atqan bolsańızlar, opisaniede, jigitler, opisanieden kirińler. Mına jerden kire almaysızlar. Prosto primer taslap qoyıptım, Kibersport Qaraqalpaq dep, jigitler. Ну, пример просто, jigitler. ID ayta almayman. ID Telegramda, jigitler, aw, sizler ushın ǵoy. Давайте, go. Send it, ID and password, jigitler. Go, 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 Kibersport Karakalpak bolǵanı, sol jaqta turıptı ID, bári zat qadalǵan. Настроение túsirmeń, tek kirip ketiń, boldı. Basıń sizlerdiki, ana match. Eki ERP qoyılǵan, 355 UC-den eki dana. Ya bolmasa 55 mıń somnan eki dana. Waqıtlar barlıǵı anıq qoyılǵan. Go! Opisaniyeden ótińler, jigitler, Telegram kanalǵa. Shortsta просто ssılkaǵa kire almaysızlar, sol ushın. Настроение túsirmeńler. Go. Neshege shıǵasıń? Shıqpaymız всё равно. Tańǵa shekem. Follow, follow. Oh my God, subscriber. This time, 50 esport player join. ID and password have Telegram channel. Описание есть? Telegram. You're welcome, all my best subscriber. Follow. This time 60 esport player join this match. We are lock. Beautiful match. Fight, highlight, tips, tricks from Karakalpak esport players. Alǵa, jigitler. 65 esport player join. Arkadaşlar, arkadaşlar. Qalay kiremiz buǵan? Bekbos Esemuratov. Telegramǵa ótesizler, jigitler. Telegram opisaniede. Mına Telegram kanal Kibersport Karakalpak. Sonı kórip alıp, yadlap alıp, jazıńlar Telegramǵa, sol jaqtan kórińler. ID parol hár dayım sol jaqta. Házirgi matchqa 355 UCden eki dana qoyılǵan. Tuwrıdan-tuwrı kirgińiz kelip turǵan bolsa, Telegram kanalǵa opisaniya arqalı kirińler. Sebebi mınaw strimniń jańa túri, shortsta ssılkaǵa kire almaysızlar, hár qanday ssılkaǵa. Всех, мои друзья, подписывайтесь на канал. Мы каждый день играем практичный матч для большой турнир. Мы каждый день играем. Мы приглашаем вас. Хочешь играть? Намасте, намасте. 76 player join. 75. Yo. Sanok. Yo. Are you ready? Few minutes. And time ended. Map Sanok. Who win this match? Ninja PUBG Mobile, TM Gravitas, yes. E, Qazaqstandiki ma Gravitas? Ё-моё, Qaraqalpaqstandiki dep júrmen ǵoy. Follow, follow, 65 subscriber. Are you ready? Look, a beautiful match. Yes, started match. Time ended. Atań bası. Started match. Oh, shit. Yo! Yes, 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 yes. That is this much. Shıqpay tur ǵoy PUBG. A, baslanıp ketti, jigitler, baslanıp ketti. Baslanıp ketti, taǵı da. Áwmet aytamız bársheńizge. Áwmet, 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 áwmet. Eń kerek zat. Usı búgin júdá. Kim qanday dárejede kristallıq óneri bar? Kim qay dárejede kristallardı sóge aladı degendey qızıqlar kóp oǵada bizde. Kettik. We are jump, we are lock this time. 82 esport player from Karakalpakistan. Umo esport player, Karakalpak Phoenix, Crazy, Great, Kenzo, Smoker. All player jump to bootcamp. Magenta, Toxic, Crazy. Mike. Royce, Tihan, Nomad. Nomad! Esports from Kazakhstan. Yes, bootcamp. Beautiful fight from bootcamp vlog. Toxic. Aliyev! Aliyev. Great. Akıl minus system. Ne istep atır? Smoker from KF Official. Follow, follow, alma bes subscriber. Double tap to screen, you are easy like it. Smoker. Батон Кес, Лев, Стронг, Азиз, Русский Фантом. Attacked. Last player, Smoker. And caption. Cap Official. Rusty Demon, knocked this time. Aliyev, last player. We need this position from bootcamp. Abdulaziz have from Qarapayım Qareke. Nomad. Mania. Have Monster Toxic. Nomad. Gravitas. NKS. Роли. 50 esport player alive this time. MKS Solo, Prime Grozi. 8. 6, 6. Arena. Sekunda. Внимание. Prime. Well, look, this very interested. Prime Groza. Best killer prize have this match. Star caption. 49 player alive. Не, Prime. Follow, follow alma, bes subscriber yana boladımı? Salom, Azatbek Abdusalom, boladı, álbette. Are you ready? Next match, join. Sálem. Phoenix, YouTube Phoenix. Qaraqalpaq. Внимание. Okey. Mısal, Final. Narcos. Tıshıp qoydı, tıshıp. This number 14 win it this time. Royal Gaming. Bizge звоним, ne, Nokos, Classico, Crate. Very fast rotation. Oh! Look at this time. Falcon. Sola. Baxa, Timur, Toxic. Follow, follow, alma bir subscriber. Next time created new game. Baxa. Timur. Oo, nice. Timur knock. Great. Okay. Great. Turap from Real Gaming. RG. Oha. Two player knocked. Damage. HP Baxa from Hidden Power. Great. Full minus. Let's go. 14. Damn, 14. Pilot this position. This time, this map, 33 esport player alive. Well, look, our esport team. Mike, Nomad. Win it this time. Star. Phoenix. Vestrik. Okey. Lukos. Tua, damn it. Lukos. Knocked. Last player. Grenade. Во. Nice. Каракалпак. О! Nice. Nokos! Thank you, thank you. Beautiful fight from Lokos. Aliyev. Aday from Nomads. Grenade, this time. Одна лига. Ой, minus. Lukos. Last player. Aday. Attila minus. Caption minus. Aday. Lukos beginnet. O, Zarina. Капец. Капец, Цезарь. Атабек. Zarina. Girls player. This time, two kills. Zarina knocked. Atabek. Caesar. O, mine zorlaw degeni qızlar tárepinen. Zorlanıw. Tak, taǵı da. Lukos, Aday. Reza. 20 esport player have this map. Yeah, Uzbekistan. This rotation from left map. Nukus. Very interested. Тихо. Nukus attacked. Легенда. Gravitas Esport. Nukus. Minus. From Nomad Esport. Beautiful tactic from Nomads. Dadaev and Tigran. Да, турнир. Abdulaziz, best rotation from Zarina. Abdulaziz, qarapayım háreket. Follow, follow, all my best subscriber. Are you ready? Next match. 19 esport player alive. This time. X last player. Gravitas full alive. Rexte. Kayrat. Hard Impreza. Zarina. Nice. Ooh. One player, one girls player. Wow, full squad. Very hot. Alay. HP, Hidden Power. Collaboration. And Nucleus. Gravitas wins. Nomad. X. Oh, Carlo from Uzbekistan. Nice. Frutella, Muratbaev. Nomad alive. Muratbaev. Let's go, let's go. Ой, что там, что там? Anaw basqa, anaw. Kúydirip tur anaw. Hám, anaw basqa birew. Muratbaev. Oy! Gravitas. Rexte, 6 kill. Impreza, knocked this time. Rexte. Sanok. Legend. Kayrat. Rexte. Double tap to your screen, you are easy like it. All my best friend. Ekran ústin basıp tursańızlar, jigitler, layk basa alasızlar. Hám bolmasa, oń qaptalda úsh tochka bar, sonı basıp, layk basa alasızlar arqayın, ya. Kanalǵa jazılıp qoyıńlar, jigitler. Tek ǵana sizler ǵoy túsinetin. Arkadaşlar, layk, layk. Martin Brother. Oy! Uzlegend. Atańnıń bası, zona ketedi me? Uzbekistan, bayaǵı. Asadbek. Last player from Uzbekistan. Still. Gravitas, jabay bolıp tur ǵoy, Gravitas. Gravitas jabay bolıp tur ǵoy, ne ma? Ne bále? Asadbek. From, вот так. Rexte. Eight killer this time. Gravitas alıp keteyin dep tur ǵoy. Eki prizdi da. Nomad. Ya. Toxic and Legenda. One solo player have and duo player have and Gravitas full teams alive and best killer this time Rexy. Gravitas. Серьёзно, Gravitasta Rexy bir RP-nı aladı. Taǵı da eń jaqsı RP-nı da bir adam alayın dep tur ǵoy da. Jigitler. Rexy alayın dep tur ekewin de. 355 UT. Hám 55 mıń somdı da Rexy alayın dep turıptı, jigitler. Если Aza toptı alıp ketse. Bir RP qolda Rexydiń. Hám keyingi match jaqsı, tayın. Follow, follow, all my best subscriber. Credit. Next match. Erangel map. Ya, Miramar asham, jigitler, keyingi matchta. Keyingi matchta. Túrli-túrli bolsın, ya. Aday. Kayrat! Qáte qılmadıń ba? Qáte qılmadıń ba? Qáte qılmadıń ba? Kayrat! Kayrattıń artında Nomad bar. Aday. Last player from Nomad, Kazakhstan. Gravitas Qazaqstan ba, Qaraqalpaqstan ba? Túsinbey atırmın, jigitler. One player from Nomad. Gravitas fully alive. Ya, tanısıp alamız Gravitas penen, jigitler. Erangel, Erangel. Miramar oynaymız. Qızıq bolsın. Gravitasta, jigitler, bir emes, eki RP-nı da 355-ten ekewinde de alıp ketti. Winner, winner. Chicken dinner. Ata-babamız aytıp ketken ǵoy. Короче, Gravitas. Jaqsı. Gravitas julıp aldı qádimgidey. Jaman ketip tur ǵoy. Ema. Gravitas. Tańbaǵı. Asıp turıp, sonday. Nege sondaysızlar? Aqsha salıp turıp, сразу звонить etesizler. Strimdi waqıtta bári salıp bermeymen ǵoy, jigitler, bilesiz ǵoy. Так, birinshi match. Erangel. Salıp beremen, jigitler, просто salıp ketesizler da. Birinshi match, Erangel deppen ǵoy, vay, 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 vay. Rex dey ma? Gravitas. Rexte. Так, kanalǵa tasladım. Jigitler, keyingi matchqa kirip ketiwimiz kerekpiz. Boldı, boldı. Men de, jigitler, от душиnan barshańızǵa raxmet. Красавчиksizler bar ǵoy. 30lar ot. Alǵa, jigitler, házirde Gravitas chempion sol matchta. В общем, bázige qoyılǵan eki qolda Gravitas alıp ketti. Rexte eń kóp kill alǵanı anıq matchta. Segiz killden ótkeni bar ma? Joq. Jigitler, qansha kill qılaman deseńizler de, asıqpay bir shetten qırsańızlar bolatın edi. Sebebi men aytqan joqpan, aytsam qızıǵı qalmaytın edi. Sebebi mına matchtı kórdińler, qansha waqıt dawam etti, kórdińler, 9:30 bolıp qaldı. Kórdińler ǵoy, men waqtında basladım. Просто birinshi zonaǵa keliw de qıyın boldı, tuwrı ma? Bası yaqshı ma? Aw! Wa aleykum assalam, salawma aleykum. Há? Streamermen, bratan. Bloger emes. Ya? Ádilbek. Ótkende sizge jazǵan. Qaydan, bratan? Ádilbek hám kóp ǵoy. Boldı, boldı. Aqsha taslap, chek taslap qoyǵan bolsań, boldı, problema joq, bratan. Strimde edim, ya? Strimde edim. Chek bolsa boldı, главное, chegińiz bolsa, házir taslap qoyaman. Boldı, problema joq. Yaqshı. Erte kórip turǵanıńızday, jasap tursa joq, stream waqtında ala beremen. No, biraq, zvonıp jibermeń da. Oyındı buzıp. Bári zattı ózim alıp baraman, jigitler. Arxayın. Gravitas. Segiz kill, Rexte aldı. Endi MVP tórt kill menen anaw Ótak degen alıp ketken bolıwı múmkin. Nikti biraq oqımay-aq qoyayın deymen, oqıp tasladı. Anaw kirmeydi, bar ǵoy, SX, házir sóylesem. Gravitas jaqsı aldı. Mine, Nomadtan Tigan, Mikey, Aday, Atilla. Segiz kill, top eki, Toxic Legenda, bir kill, top úsh. Ózbekstan oyınshıları tórt kill menen. Hayran qaldı, ishine minus bolıp ketti. Gravitastan tórt kill. Gravitas jalǵız bolıp tur ǵoy. Taǵı da Enkes. Minus bolıp ketti ǵoy, bes kill menen top beste. A tórt, Ramo, Atabek, Cezar, bir kill, top altı. TZTX, nol kill, Abdulaziz, bir kill, Zarina, úsh kill. Qız bala jaqsı, jigitler. Ayır júrdi ǵoy. Nizoni, Nukos, Laziko, Krit, RJ, 12 kill, Royal Gaming. Top kóremen be dep edim búgin de. Fantom, Aliyev, Pato, Strong. Bootcampte átteń jabılıp ketti, segiz kill. Top 10. Qaraqalpaq, Kenzo, Felix. Ha, bootcampti alıp edi bular, ya? Úsh kill, top 12, mına jaqta Monster, Haven, Saitama, Hugo, bir kill, top 13. Turap, Timur, Baxa, Narkos. Kill, top 14. Prime, Prime, Twins Power, Jel, Cover, Mania, tórt kill. Jaqsı. Tak, Hajiyev, Peker, Murat, Kombo, nol kill, KF Official, tórt kill, top 20. Qońırat, Pato. Bratva Kanoda. Dar, Adidas. Jigitler, kórip tursızlar qalǵanın barlıǵı. Sebebi sanıw kartasında qızıq oyın boldı. Gravitas hayran qaldırarlı dárejede top ayda alıp ketti. Молодец. Men ózim hayran qaldım, jigitler. Gravitas aladı dep oylaǵan joqpan. Rexti degen oyınshını bayqamadıq qosında. Rexti eń kóp kill oyınshı. Turap eń jas oyınshı. Biraq ne qarap endi qoldan alıp berdim. Kóremiz, tórt kill menen jańaǵı alıp ketken bolıwı múmkin. Shaqıramız. Rex te alǵan shıǵar ekewinde. Gravitas qayaqtasıń? Ózimde bar eken ǵoy. Nazarbaev. Чё там, jigitler, barshege assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Shúkir, Alla dep. Brat, Rex te пока zaryadkaǵa shıǵıp ketti. Óziń zaryadkası ma? Telefon zaryadkası ma? Telefon, telefon zaryadkası. Qayda bardı? Rex deydi, házir shaqırayın men. Boldı, boldı, arqayın kire bersin. Kishkene. Bá, sen, bratan, atın ózgertip qoysa, SX. Всё, всё, ózgertemiz usı tayarda. Всё, всё. Soqqa deyin kirgen joq edi bunday. Qazaqstan ba? Qay jaqtıkiz? Qazaqstan ǵoy. Bárińiz Qazaqstan ba? Qazaqstan ba? Bári ma? Bilmedim. Bári Impreza qayaqta? Qazaqstan? Iya, Qazaqstan. Bárimiz Qazaqstan ǵoy. Óziń Qaraqalpaqstan? Men ba? E, sen be? Sen Qaraqalpaqstan ba dek? Joq, joq, men Qazaqstan ǵoy. Sen, sen. Ya, men Qaraqalpaqstan, bratan. Qaraqalpaq ekenin kórip tursızlar ǵoy. Sizler Qazaqstanda júripsiz dep oyladıńlar ma dep qaytayın. Ewa, ya, ózi Qazaqstan kóp, бля. Sizlerde Nomad bar, Star bar degendey kóp ǵoy. Kórесizler ma? Qazaqtar kóp. Bári ushın Qazaqstan. Nerede kóp, keshe utatqan ushın. Kópsiz Qazaqstan. Jáne Nomad. Jaqsı. MVP kim onda? Bári Rexi ma? Rexi boldı. Rexi. Sosın ekinshisi kim ol? Ne, Rexiǵa berip qutılsam boldı, áytewir. Há, kepti ǵoy. MVP Rexi bolsa, kóp killǵa hám 355 ótse ǵoy. Ya, ya, top 1 bar ǵoy ещё, da? Top 1 MVP 355 ótse, hám eń kóp killge 355 ótse. Top 1-ge kimge? Impressaǵa júresiz? Endi, bratan, Rexi aytpasa. Давай, давай. Там, там. Rexi, qutlı bolsın. Awa, ayırdıń. Ne ózi, bir jaqtan shıǵa keldińler ǵoy. Rexi saǵan awdaradı. 355 ótse ma? Saǵan awdaradı. Ekewin hám taslay ma? Qaytı aytsınshı. Mıyaqqa, mıyaqqa, mıyaqqa desem payda joq. Rexi aytshı sen. Aytshı. Birewin ózińe, birewin kimge? Impressaǵa. А, давай, давай. Пресс, чё там? Pressaǵa ma? Birewi Impressaǵa, birewi Aha. Birewi Rexiǵa. Rexiǵa. Házir solǵan. Júdá jaqsı. Bayqadıńlar ma? Zona túsindińler ma? Zona aytqan joq edim biraq hesh kimge. Zona júrmey ma? Zona, bilmedim, zonanı bayqamaptım men onı. Joq, zona dolgo júrdi ǵoy, dolgo. Eń maksimalnıy qoydım ǵoy. Bayqaǵanlar bayqap qaldı shıqqan gezde. Kemplerden uzaq. Dolgo júrdi, dolgo júrdi. Biraz unatıp qoy. Да. В общем, Erangelden kóp waqıt ketip qaldı. Sonı oynap berińder negizi jaqın arada. Kelesi, kelesi. Joq, biraz boldı. Tamam, full tresler qoya ma? Zonadan zonaǵa júrdik ǵoy. Qayrattıń barǵanı qáte bolǵan shıǵar dep, almay qaldı. Joq, joq, meni. Qayaqqa? Kisini tappay atırıq ǵoy, mashina menen be? Nomadtıń aldı jaǵına barıp turıp berdiń ǵoy. Adayım da. Meni qarap tur ǵoy. Ketken shıǵarsań da. Reksek, ya? Easy alıp kettim ǵoy, молодец. 43, 95, 51, Sońǵısı da atıp, sońǵısı da atıp kórsetip qoydı óz-ózin, qayaqta eken. Ya, ózi qayaqta eken. Almay qaldı. Tak. Gravitas, Rexi. Boladı. Qaydan biraq biz bola ma, ayta ma? Ne bar, родной? Kelesi karta ne bar? Miramar bolıw kerek. Miramar qıla almay atırman. Hár túrli qılıp, kóbirek qılıwım kerek bul stream. Короче, так, mına jaqtan. Búgin neshe match, búgin neshe match boladı? Bilmeymen, bratan. Keyingiler biraq priz boladı, priz bolmaytının bilmeymen, biraq. Toqtawsız match jiberemen. Oyın dawamında aytıladı ǵoy. Usı точно priz de, tek ǵana. Awa, jańaǵı alǵanlar priz. Rexi tústi ǵoy, bratan, saǵan, ya? Ya, ya, brat. Raxmet, brat. Tústi. Aha. Endi Impreza ǵoy, bratan, ya? Ya, ya. Ya, ya. Imprezaǵa. Молодец. Shıǵa keldińler ǵoy. Bir jaqlardan. Tústi. Tústi ma? Túsken jerde Impreza. Tústi me? Tústi deydi. Tústi, походу. Tústi. Всё, всё. От души. Всё, raxmet. Вот, jigitler, от души. Raxmet. Jaqsı, от души. Давайте. Удачи bárine. Вот, вот. Всё, всё. Raxmet, от души. Durıs alıp qoyasızlar ǵoy da? Qoyasızlar ma? Всё, всё. Qabıllap qoydım. Вот, вот. Oynap aytaman, bratan. Al, bolsın. Aha. Házil sattım. Boptı, красавчик, raxmet. Всё, всё, всё. Молодец, jigitler. В общем, достойный balalar alıp atır ǵoy. Красавчик. Keldi, aldı, uttı ǵoy. Kettik pa, jigitler, keyingi match. Miramar. Priz boladı, bolmaytın, oyın dawamında aytaman, jigitler. Qızıq boladı búgingi matchta, короче. Tayınsızlar ma? Уже aldınnan taǵı da ashaman. Tek jańaǵı matchtı, jigitler, tek qızıq boldı. Sanukta вообще qıynap taslaydı dep oynap, oylaǵan shıǵarsızlar. Hesh qanday qıynaǵan joqpan. Короче, kórgenińizdey, waqıttı maksimal dárejede kóbeytip tasladıq, jigitler. Shuncha ózim oqıp atırman, jigitler. Azatbek Abdusalamov, чё там? Bárińizdi oqıp atırman ǵoy. Alǵa, jigitler, Miramar kartası. Gravitas aldı. Biraq sonsha waqıtta júrgen bir jigitler, ápiwayı ózimizdiń balalar eken. Jaqınnan tanısıp kórgen joq ekenmen. Gravitas, Qazaqstan, ema. Qaraqalpaqstan Úlken ligası úshinshi sezonda hám oynap edi negizi bular. Kúshin endi shıǵarıp atırıptı. Alǵa. Короче, jigitler, mında atlansa, Miramar kartası. Arttan kelemiz endi búgin. Aldın alsa, jigitler, kartanı qalay ashıw kerek ekenin úyretemen, qarań. Miramar. Traded name. Qaraqalpaqstan dep, jaqsı oyın kórsettiler. Qayda, jigitler? Хорошо. Magazin. Так. Miramar kartası. Ya, maǵan qızıq bolıp atır, soń men terlep kettim, jigitler. Вроде. Backpack. Helmet. Traded name. You are easy join. Follow all my best friends. Noma top 1 aldı, давай, Noma, сила. Men barıp basım shókpesem úlgeremen be? Hesh qashan úlgermeymen, bratan. Sebebi adam kóp bizde. Puk, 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 puk. Tak, mında. Mında taǵı da bılay jaylasamız. Mında, jigitler, kire beremiz, ya? Nomad сила, Nomad, Nomad, красавчик. Send it ID and password, Telegram. You are easy join. Описаниede bar. Киберспорт Каракалпак. Name Telegram. Miramar. Telegramda, jigitler, ID, parol barlıǵı jiberildi. Basıńlar, aǵayinler. Alǵa. Laykti qaytıp basadı. Double tap to screen, you are easy like it. With at. O, Efe Huseyin. Arkadaş, salam aleykum. Xosh keldiń. Follow, follow, all my best subscriber. We're playing every day. Practice match for biggest tournament. You are easy join, easy find. This match ID and password, have Telegram. Telegram link, YouTube chat and option. Maybe you don't like talking too much about yourself. You're welcome, all my best friend. Thinking about someone else. You Are you ready? This time, 32 esport player join. Go, go, go. Very interested match. Very beautiful. Beautiful fight. Tips and tricks. Best match from all players, Karakalpakistan, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Uzbekistan. This time, 40 esport player join. Atıńız kim? Atım Ridvan. Send it ID and password. Telegram channel. Kibersport Karakalpak. Assalawma aleykum, Rossiyadan qalay donat etemiz? Bilmeymen. Arkadaşlar, xosh keldińler. Ashıwlı Madara. Подписайтесь на канал. Всех моих зрителей. Хочешь играть? Войти на телеграм-канал. ID, пароль всегда мы отправим. Мы каждый день играем по практик матчи. Практик матч играем для большой турнир. Мы приглашаем вас подписаться на канал. Time 54, 55 esport player join. Ooh. Go, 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 go! Odan o, ya, Ren Shakir, arkadaş. Xosh keldiń. You're welcome, my arkadaş. Follow. Bar, bar. Ren Shakir, Odano. Odano degeni be? Turkish, Turkish, you're welcome. A, Xona raqamı. Turkish, Turkish, Odano. ID. Turkish. Men dostım, kir matchqa. Yaren Sheker, xosh keldiń. Bále, qanday-qanday adamsań, bratan, sen? Brat, mınayaqta bir bala kútip otırıp edi, Yusui tústi ma, tústi ma dep. O, бля, strimden, bratan, ayttım ǵoy, kúni erterek taslamaysań ba? Strimnen burın. Ya, baǵana taslap qoyıp edim ǵoy, 2 saat boldı. Men 2 saat beri уже strim qılıp atırman ǵoy, bratan, men. 2 saat boldı ma? Men strim baslaǵannan keyin ashtım, ne qıldım ǵoy, bratan. Ay, házir azǵana kútip turıń, bratan, men qashıp ketken joqpan strimden, bratan. Seniń dawısıńdı esitip tur xalıq. Boldı, boldı. Sol ǵoy, bratan, YouTube'ǵa ketip qalsam, qaladı bári zatım. Boptı. Давай. Qaqqa ketem, qaqqa ketem. Sabır etińler, jigitler, jigitler, sabır etiń. Jora, qalay, jaqsı? You're welcome, all my best friend. Last few time and finish it starts. 72 esport player join. 75 esport player join. Koda Telegram kanalda, описаниеde. Ózbekstan, Qazaqstan, Qırǵızstan, Qazaqstan, в общем, barlıq arkadaşlar, meniń doslarım. Telegram описаниеde, jigitler, kirińler arqayın. Tak. Jigitler. Уже waqıt boldı. Start. Kiyatqan Ramazan. Oho, sizlerdiń názerińizde. Orazańız qabıl bolsın. Kim baslayjaq? Tutsańız jaqsı, kúshli bolasız, kúshli adam bolasız. 82 esport player join. Star, в общем, Qazaqstan basıp ketti, jigitler. Qazaqstanǵa top berip qoya beresizler ma? Kettik, jigitler. Tak. Матч старт. Интерес. Ребят, кім? Men sol, men, Seza, men sol. Ема. Kim, ózbek pa, ózbek, ózbek boldı, a? Qashan basladım, 100 kerek ret bar, Batır Joldıbekov. Bratan, Telegram jazıp qoya ber, praysti bilseńizler, tólep qabıl qılıp qoysańızlar. Boldı, bratan. Men сразу taslap beremen. Taslap bere almayman, bratan. Sál keshigedi, matchtamız. Bratan, kúte, kútesiń, ya? Kettik, jigitler, barshaǵa raxmet. Usı qızıq oyınlar bolıp atırıptı. Sizler arqayın kire alasızlar. Imperator Lak, Star Aspan, bul Qazaqstan. Jaqınımda jańa ǵana jawızlarsha oyın kórsetken Gravitas. Ay, taslap qoyamın saǵan. Boldı, boldı, batır jol, Bayıp bratan, arqayın taslap qoya ber. Karta taslap qoydım. Если seni tawıp alǵan bolsam, kettik, jigitler, barshaǵa áwmet. Jańa da qızıq oyınlar sizler ushın. Welcome, welcome. Nukre Shharshkhalia. Where are you from, bro? Very interested your name. Namaste, namaste. All my best subscriber. This match practice match for biggest tournament. You are easy. Join next match. Follow all my best friend. You're welcome. Assalawma aleykum, qalay jaǵdayıńız? Bratan, jaqsı, Farxat Tilewbergen. Namaste. Harshkala. No match. Aday. Karakalpakistan. Так. Mumat Aday from Kazakhstan. Best player full alive this team and map. We'll look one time. Saitana, Haven, the Nur-Sultan. Full squad. Nomad Era. And Nur-Sultan. Haven. Very faster this team. Yeah. Yeah, look, next fight. Impreza Hard. O, Impreza, look at. RX team minus. Follow, follow all my best friend. We are playing everyday practice match for this tournament. Very, very like it for you. And Jahangir. Impreza. First team from Uzbekistan. Jahangir, X4, Al Capone, Rico, King. What? Пока. Jahangir. Team X4. Attack it Jahangir this time. Aha, knock it. O, Rico. Esport player. Full minus. Number 24. Prolog. Next fight. Lucifer. King. Brian Smith. Follow, follow all my best subscriber. King. Endi taǵı da 300 sonda jaqın. Boldı, boldı, Farxat Ańgörgenov, altınshı, красавчик, братан. Brian Smith, Howard. Prime. Да. Beka, last player from number 2. Follow, follow, all my best subscriber. This much practice match for biggest tournament. You are easy like it. Speaks Box Atomic Hisar from Kazakhstan. You are easy join, bro. Next, this match ended. New match created. Sar Imperator. Spiderman Fox. Atomic. Have you got a question? Write YouTube chat. What's from Tokyo? Stop madness. Yeah, look, this moment very interested fight. Beautiful match. This match, practice match for biggest tournament. Oh, my best friend. Double tap the screen. You are easy like it. Star Madness. Okay, Madness. Please. Impreza. Gravitas. Last match winned. Live two player. Star. Bes. Gravitas. You're welcome, all my best friend. Arkadaşlar, xosh keldińler. Namaste. Все моих зрителей подписываются на канал. Да. Играем каждый день практичный матч для большой турнир. Rico. TMX4. Trial. 95 team. Number 19. X4. Ready. For attackers. Carlos. Look at this time. Prime. Your teammate. Lucifer. Look three team. Look one time. Райко. Between. Esport team. Jahangir knocked. Bam. Impreza. Six. Follow, follow all my best friends. Next time, create new game. Endi Erangel. Чё там, молодец, qalay jaǵday? Jaqsı, братан, чё там? Amansızlar ma? Follow, follow all my best friend. Mexo. Sar, Aspan. Mexo, this player. Girl. Karam Cindy. Welcome, welcome. Namaste, namaste. Star. Team from Kazakhstan. Привет. Привет, сила. Nomad, Star, Troyan, KR Esport and Gravitas, X4. All, Alive Team 7. And Alive All Esport Player 15. Are you ready? Write YouTube chat. Created new game. Next match, next map, Erangel. Star Madness. Best of the best player. Namaste, namaste, all my best friends. Mike from Nomad. And that is match. Oo. Nomad. Nomad. Короче, ayırdı jigitler. Nomad. Короче, топ 1 alamız dep edi. Aldı. Tixan, Era, Aday, Mikey. 14 kill, топ 1. Kzboy, Muradov, Rayon, Haker. 7 kill, mına Gravitas taǵı da. 95 komandası 1 kill, топ 3, Star komandası. 13 kill, топ 4, A4XF. 4 kill menen taza, tazadan komanda payda bolıptı, топ 5-te. Так, qalǵanlar kórip turmız, Gravitas taǵı da. Segizinshi orında kúshli komanda, kóp jigitler. Full emes, 24 komanda. Nomad. 14 kill. A, 14 kill. Топ 1. Красавчиктер. Biraq priz joq, ya. Usı matchta jigitler aytılmadı. Aldınǵı matchta ekewin qoyıp jiberdik. Taǵı da tayın bolsańızlar, arada qoyılıwı kútilip atırıptı. Nomad. 14 kill. Топ 1. Tixan, Era, Aday, Mikey. Era, красавчик. Ayırdım. Nomads. Nomad Era. Eń kóp kill alǵan oyınshı, bes kill. Erlan. Eń jaqsı oyınshı. Hám de Nomad Era eń aqırǵı killda komanda shıǵıp qoyǵan oyınshı. Yaman terilipti ǵoy, ya. Era. Era. Mına jaqta ǵoy, jigitler. Короче. Mında. Era eń kóp kill alǵan oyınshı, jeti kill, Erlan eń jaqsı oyınshı, PG. Era eń aqırǵı kill iyesi. Так, bizler keyingi matchqa ketiwimiz kerek. Чё там, чё там, чё там, чё там, sharshap qaldım ba, ne bolıp ketti? Nomads, ayırılǵan. Brat, Erangel qoysa. Erangel ertegi karta. Jigitler, sizler ushın Erangel kartası. Tayınbız ba? Alǵa! Alǵa, jigitler. Так, taǵı da. Oyınǵa kirip ketiwimiz kerekpiz. System create new game. Erangel. Create new game, new match for biggest tournament. Practice match. Always password number one. Alǵa karaoke, room name. Advanced. New game, created system. Safe zone. 80. Safe zone. Start time. 120. shıǵarǵan SMGR. Backpack full survival. Created new game for beautiful match. Are you ready? Write YouTube chat. Well, look. Asking for your question. Aurus. Created new match. Send it ID and password. Telegram channel. All my best friends. You are easy, like, easy join. Easy find. New message send it, YouTube chat. Qaraqalpaq sila. Enable Skype. Third match today. This map Erangel. ID, parol jiberdi, jigitler. Házir jiberdim. You're welcome, all my best friends, following this channel, Extraction Game. Playing every day, practice match for biggest tournament. Assalawma aleykum, brat, alǵa basa ber, raxmet. Telegramda, jigitler, ID bar, Telegramda. ID kórsetpeymen, ID kórsetpeymen. This time 30 esport player join. Very fast. Oo, 60 oyınshı. Ema! Arma, jaqsı. Jatam, jigitler. 66 esport player join. One time. Go, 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 go! 80 esport player join. Eke, tur. Berip qoyayıq. Tak. Qattı ósek ketip atır ǵoy. Alǵa, jigitler, уже waqıt 47, 3 minut qaldı, jigitler. O, The Wasting Team, brat. Altın slot úshinshi adam qaysı milletten birew kelip qoyar eken dep hayran bolıp atırman ǵoy. Altın slot úshinshi adam nege kelip qalaman onı? Tak. Reyting protest сразу kelip qalaman. Блин, полигон номер один. E, ma, RP júreyim ba? E. Tak, 99 adam kirip boldı, jigitler. Kettik matchqa. 100 adam. Go! Go! Jiger. Так. Jump, realloc. Basladım eken. Erangel map. This match. Общага. Общага. Áne. Baby, waiting. Enemy still. Oh, my best friend, follow, follow. Baby, yana skill max. Raziko from Vision Sport и Prime Team. Team Prime and, oh, baby. Erangel общага. Gracia. Prime. Baby. Skill max. Biraq Qaraqalpaqstan nomer один PUBGer sen ǵoy. Bratan, men PUBGer emespen. Ay, men igrok emespen ǵoy, bratan. Maǵan nomer один degen qızıq emes. Ózim jumısımdı isley beremen. Sizler arqańızda, jigitler, sizler menen birge kete beremiz. Barǵan jerimizge shekem. Alǵa, ne gáp? MK Sola. Last player from FKS and Star from Kazakhstan. Sport team. Follow, follow, all my best. Subscriber. Skill max. Cardinal Cafe Official. Look at the moment. Oh, this one player. ERK Vegas. From ERK Vegas. O, это Caesar. Okay. Не. Бәрі. Qaraqalpaqstan. turadı. Double tap the screen, you are easy like it. Have one knocked from 22. It's for team and Karakalpak and Solno teamed two player. Nomad, Aday, Aday, Mickey, and Era. Nomad Esports from Kazakhstan. Start. Kazakhstan Gravitas. Nomad Esports, Likan, King, Donza. Okay. Bro, TT boy. Вот. Speedy. Тихо. Nomad full mains from Speedy. Solno and Karakalpakistan. Yeah. And Capo Official. O, Arslan! Smoker! Knock. Cardinal. Last player from KF Official. Jáne bolatın boladı, jigitler. Что там? Follow, follow alma, best friend. Ryzen. Gonza. Imperator. Follow, follow, all my best friend, yes, my subscriber. Keyingi match, Miramar. Keyingi taǵı da Sanokta oynaymız, jigitler. Sanok oynaymız. Gravitas, Kazak PUBG. Official. Kayrat. Diamond, Gonza. Kazak. Aspay from Gravitas. Ne bolıp qaldı ma ne Gravitas? Top 1-ge priz joq, házirgi matchqa jigitler. Ema, jigitler. Tak. Kan. Чё за кан? Jigitler, в общем, подарок boladı ǵoy. Qońırat esportta Gonza, Diamond, King, Likan. 13, 15, 16 kill. Чё за ема? Everest joq, sonday hám kám hayran qaldırdı. Gonza, Diamond King, Likan, Murat Esports. 15 kill. Házirgi komanda, házirgi quram emes, jigitler, óziniń negizgi quramı, Murat Esports. Everestsiz taǵı da 15 kill. 15 pa? 16 kill, 16 kill menen top 1. Hám de Gravitas, búgingi priz oyında jeńip shıqqan Gravitas házir 4 kill menen top 2. Ejin, tek bular da qalısqan joq. 20 kill, top 3. BK, Dark Riser, Token, 0 kill, top 4. Star, 2 kill, top 5. Yaǵnıy, Max, Pevli, Tatya. 4 kill, top 6. Hurricane, Dark Rider. King, 0 kill, top 7. Solardan ketti kórip Star, Star, taǵı da Kev. Kev. Ay. Qıynaldım da. 4 kill, top 13. Prime, 4, 95. Komandamız jıynap atırıptı. RK! Чё за ема? Qalay bayqamay qaldıq? Hirosima, Isko, Aynazar, Shara, RK. Сбор составında top 22de. Ема, 14 top sońǵıda. Murat Esport, 16 kill, hayran qaldırdı, молодец. Speedy eń kóp kill oyınshı, Azizbek eń jaqsı oyınshı. Diamond eń kóp kill, komanda ushın top 1da. Cancel da. Bitti, sóz joq. Tak, taǵı da taza match. Mına skrinshot etip alayın. Чё там, tayarmız ba, jigitler, keyingi matchqa? Erkin eke. Ne video 18 plus degende bul. Gap, gap. Tak, dosım jaqsı. Total eke onday bolmay atır. Kettik a, Miramar. 12 taslap beredi házir. Qatırasızlar. Jigitler, ekran ústin basıp turıp, layk bassańızlar boladı, jigitler, arqayın. Bolmasa úsh tochkanı basıp. Yeah, double tap to your screen. You are easy like it, all my best friend. This next match created a new game. Ma. Sanok. Sanok. Are you ready? Bular qaytadan ashsın. Давай, ashtım, jigitler. Welcome. Xosh keldińler, jigitler. ID, ID, Telegramda, jigitler. Opisaniyada ótińler. Tórtinshi match. Mınaw Sanok, jigitler. Ya. Qızıq, ne bolatın. Qızıq bolıp tur. Sanok. Так, уже ashıldı. Jigitler, kettik qáne. Bárińiz kirińler. Match ashıldı. Match 30, уже waqıtlar anıq. Follow all my best subscriber. You're welcome. Arkadaşlar, kelińler. ID Telegramda, jigitler. Bir waqıt. Kettik, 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 jigitler. Telegramda. Send it ID and password. Always send it Telegram channel. Yes. Easy join, easy find. Turn a zero to a check. Dream chasing while you slip. I'm a hero in the flesh. I'm a hero to myself. If you knew what I'm against, you would tip your hat to me. Marching through a storm, I adapt to it. Some things you can't avoid, use your inner map to it. I've been through it so much, I could create an app for it. Even when it sucks, I try my best to laugh through it. And no matter what I'm after, I'ma capture it. I'm a champion for real. Every court and every field. I'm a champion for real. Every court, every field. I'm a champion for real. Every court, every field. Включать eteyik. Go, let's go. Alǵa. Are you ready? Arkadaşlar. Baramız, tez, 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 tez. Друзьям tolıp atır, jigitler. Qabıllay ma? Just time. So, yeah, Xbox player join. Join, bro. Oh, welcome. This match, practice match for biggest tournament. You are easy join. ID and password send at Telegram channel. You are easy find. Telegram link send at YouTube chat. Tak, jigitler. Keteyik, keteyik, keteyik tez. Brat, iltimas, kútshi. Nege? Waqıt berilgen, sol waqıtta easy kire alıp tur ǵoy, jigitler. 3 minut, bir zat sekund waqıt bar. Komandalardı da shaqıra alsaq kóreyik, ana, usı matchtı tolıǵı menen alıp beretin bolaman sizlerge. Gravitas, Qońırat Esport, taǵı da Ózbekstan, taǵı da Nomad bar, full mına jerde. Qızıq bolsın, qáne, kim aladı eken? Sanuk qoy, jigitler. Hámme zat bolıwı múmkin. Gravitas kórdik, Sanuk ta kúshli eken. Taǵı da dálil ala ma eken? Sebebi именно usı matchta Star da bar. Óziniń elinen Nomad ta bar. В общем, jigitler, Qaraqalpaqstan komandaları kózge kóp taslanbay turıptı. Biraq Qońırat Esport barmız dep turǵan. Kóreyik, qáne, Qazaqstan komandaları jara aladı ma eken? Qaraqalpaqstannan, jigitler, komanda kórmey turıppan, kózge túsetin, rası. Ena, Ena. Ena, Rocket bar, Evil Nautilus. Jaqsı. Házir ayıra dep turǵan, в общем, iseniwge bolatın Evil Nautilus bar. Biraq Rockettiń aqırǵı retleri Evil Nautilus menen birge jaqsı oyın kórsetkenin esley almay turman. Sol jaqları bar. Jaqsı ma, solay, jigitler, oylarıńızdı ashıqlay bahalap otırsam, aytıp, qalay oynaydı. Tak. Bar balada. Tak. Follow, follow. This match started. Now. Degen qılshı. Atań bastı, yaqshı ma? Hawada, bratan. Hawada, hawada. Shaqırayın desem, bratan, men mına akkauntta emespen ǵoy. Просто qarap otırıptım. Men bratan edi ǵoy. Mına okulistler, jigitler. Qarap otırıptı, sonıń ushın. Ya tak. Taǵı da 1-2 minut waqıt beremen, jigitler. Soń arasında men Tókeń úyine barıp qaytayın. Kestik ǵoy, jigitler. Tókeń úyine barıp qaytayın. Сразу kelemen, jigitler. Tak, awa. Follow, follow. Let's go, jigitler, jazıp otırayıq, aw, anaw, mınaw. Ótip ketti, áke. Ya, jigitler, start bermeyik, 1-2 minut. I see someone twist, it melts heart and chest. You know what is best, practice in blood. Rip my soul 'cause I don't dare. It is severing, I don't care. Empty body which I wear, practice in blood. What? I'm dissolving into atmosphere, floating in space. Even the rest of ours. Al, kettik, jigitler. Men jayǵastım. Go, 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 go. Gerakum, bratan, tanıdım. Ornı aytshı, Koda. Telegramda, bratan. Kettik pa? Alǵa. O, kóterdi ǵoy. Al, kettik, jigitler. Mına match сочный bolayın dep tur. Ya, jigitler, normal ǵoy. 73 adam bar. Ну, нормально. Kettik, aǵayinler. Start уже. Sanok. Alǵa, jigitler, kim qay jaqqa túsedi, barlıǵın oyın barısında kórip baramız. Al, sizler menen Ridva. Так, NKK Azim from Bootcamp. Let's go, let's go. Double tap to your screen. You are easy like it. All my best friend. Oh, beautiful match. Damn, number 7. We are look two players at the moment. Ajeke. Hajime, Azim, NKK team. And Evil Not Alone. Al, Bootcamp team from Karakalpakistan. And Rocket. Damn caption. From Avian Lotyola. Yes. Gazim. And Gravitas. Gravitas. Okay, nice. This system. Six kill. Third Impreza. Ooh, more grenade. One time. Three vs three. Gravitas vs Evil Otilan. Rocket. Big Sultan. Knocked. Kairat. Attacked. And teammate half. O, Kairat knocked. Impreza. Rocket. Caption from, yes, Evil Otilan. Rocket. O, Team Gravitas full minus. This bootcamp. Position Frutella. Look at this fight. Esko. Rocket. Seven kill. Aisna Softe and Frutella. Esko. Waiting. Enemies team. Yeah. Frutella. System three kill. Rotation from bootcamp. Evil Otilan minus. Star. Qazaqstan komandanı kóz tiydi házir. Win combo. Bawırjan, Nerje, Prime Grozi, Qural. Advokat, please. Так, joq. Buyaq jılan taktika qollap atır ǵoy, emo. Star. Tak, jan-jaqtan qorshap alǵan. Bawırjan. Brat, lor rejim oynayıq, parkur bolmasa, yaǵ, oynamaymız. Assalawma áleykum. Bul ne? Prank pa? Prank live. Star. Imperator, Surprise, Yaman, Magesha. Плюс. Kórip tursań, jigitler, Stardan eki komanda bir emes. Ádilbek, advokat, плюс úshke tórt, qaysı kúshli, kóremiz. Úshke tórt jawıp ketse, ну, jawıp ketken sıyaqlı. Jaqsı jaylasıp alǵan. Ya, zonada. Erxan. Keyingi karta bar ma? Keyingi karta joq, jigitler, uyıqlaymız. Tak. Joq, joq, joq. Dawısım barıp turǵan joq pa, jigitler? Joq, keyingi karta. Advokat, please. Erlan, mıyaqta Surprise degen oyınshı bar. Qaysı top oynap ketti, túsinbedim, jigitler. Ringlerde birdey, 5 penen 24. Usı be? Taǵı ne? Tak. Star Imperator, Makisha, Surprise, Erlan, 15 kill, top 1, jaqsı. Tues, Okaza, Advokat, Ádilek, 8 kill, top 2, Star. Top 3 hám Star ǵoy, ema. Arsi, Madness, Lafi, Ziko. Top 3 даже Star taǵı da. 12 kill. Softe, Rutella, 6 kill, top 4, Asko, 1 kill, top 5, Niko, Everest, Levinka, Ali, 1 kill, top 6. Jan, Fral, Groze, Komba, 1 kill, top 7, Murati Sport, taǵı da 3 kill, top 8, Aqıl, aqırǵı meste, Sato, Ekvator, Metro, 1 kill, top 9, Zika, Solo, Fazıl, Boss, Sel, 1 kill, top 10, Legend, 0 kill, top 11, Jaqsı kiyatır edi. Kórsek ballar. 7 kill roketten, 9 kill, в общем, ekinshi orında házir. 4 kill. Tak. Star, top 1, top 2, top 3. Kill. Sol. Star. Bizge keldik dedi ǵoy. Tak. Jigitler, от души, bársheńizge raxmet, bársheńizge menen bizge birge bolǵanı ushın. Taǵı da usı match. Rocket 2 kill boyınsha, Imperator eń jaqsı oyınshı, Surprise eń aqırǵı kill bolıp, komanda ushın topta alıp berdi. Tak, jigitler, kóriskenshe, saw bolıńlar. Búgin zor ótti. Ushın 100 aǵayindey qosıldı taǵı da búgin. Kóriskenshe, saw bolıńlar. Пока-пока. Всем. Kóriskenshe, jigitler.